Ingqonyela yakwa-Eskom ityhola oomasipala ngesigaba sesine socimicimi wombane ogqubayo kweli sithetha nje ngelithi oomasipala bawahlawuli amatyala wabo kweli qumrhu. We will be engaging with municipalities to also again reinforce our request for their cooperation and support in helping us to navigate these supply constraints. Abemi beli bazibone bekwisithokothoko sobumnyama yaye noqoqosho lweli oluhesheshe luchaphazeleka nobomi ngulocimicimi wombane. Lo danyacimi wombane uvuse ingqumbo kwabaninzi bambi besithi uDerrate makakhwelele njengomlawulo entloko wakwa-Eskom. Ibhunga loosomashishini abamnyama kweli lithi lo kaDerrate woyisakele ukuzisa inguqu kweli qumrhu kodwa yena ingathi akaboni ngolo hlobo. For better or for worse, we are in this together. It requires a collective effort. It is very tempting and very understandable at this point in time to blame Eskom and only Eskom, and we certainly will take our share of the accountability. U-Eskom uthi lo cimicimi wombane uza kubuyela kwisigaba sesithathu ukusuka ngentsimbi yesihlanu kusasa ngomso ngelixa isigaba sesibini siza kumiliselwa ngentsasa yangolwesihlanu ze ucimicimi uphele ngomgqibelo.